Аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Кавказ» алахәылацәа асценахь рцәырҵра минуҭқәак ауп иагу. Уи аамҭазы акәашаҩцәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит. Иахьа дара рзы ныҳәоуп, урҭ рҟазара ахәаԥшразы аконцерт ахь иааз ауаа рацәаҩуп. Лаша Хәарцкиа ансамбль «Кавказ» аҿы дкәашоижьҭеи хышықәса ҵуеит. Иажәақәа рыла, асценаҿы изныкымкәа дшықәгылахьоугьы гәыхыҭхыҭрак ицуп. Ҳара ҳауаажәлар рҿаԥхьа уныкәашо зехьынџьара нас акы угәы хыҭхыҭуа иаауп, избанзар уара ужәлар, нас Аԥсны иҟоу зегьы абрахь иааины иухәаԥшуеит, уара уҩызцәа, уашьцәа, уанацәа, уабацәа. Ԥшьымз раҟара аӡәгьы ус иуӡомызт, ҳкәашаӡомызт, егьиумызт, иахьа раԥхьатәи концерт. Диана Гәымԥҳа ари ансамбль далоуижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит, акырынтә асценахь дышцәырҵхьоугьы, лара лзы уи еснагь раԥхьатәи аконцерт илзаҩызоуп. Хәыҷык ашәара сыцуп, избан акәзар, акыраамҭа ҳкәашаӡомызт асцена аҟны. Сгәалаҟазаара ҳәарада ибзиоуп, ари аконцерт даараӡа акрызҵазкуа ауп. Ансамбль «Кавказ» аконцерт программа аартхеит аԥсуа кәашарала. Иааизакны аконцерт иахәаԥшырц иаҭааз ирзыԥшын 12 номер. Еиуеиԥшым акәашарақәа рынагӡараан ансамбль «Кавказ» акәашаҩцәа рҟазарала ахәаԥшцәа хырхәан. Ансамбль «Кавказ» ҳаамҭазы аԥсуа ҟазараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Аԥсуа милаҭтә культура аӡыргараҿы уи иацназго маҷуп. Афилармониаҿы еизаз ахәаԥшыҩцәа идырбан аԥхарра зҵаз амассатә кәашарақәа реиԥш хаҭалатәи аномерқәагьы. Аконцерт амҩаԥгара амш машәыршақә иалхымызт, нанҳәа мза 4, 1994 шықәса, ари арыцхә ансамбль азы акраҵанакуеит. Аибашьра аамышьҭахь абарҭ иҭахаз аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз, ҳашьцәа рганахьынтәи иааз роума, аратәи ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа Аԥснытәи иҭахақәаз роума, абарҭ ргәалашәарала, абарҭ рыхьӡ камшәарц, Нхыҵ Кавказ аахыс ҳашьцәа ҳавагылан аибашьраан, ҳаивагылан ишеибашьуаз еиԥш, абас еиԥш ҳаивагылан ҳагьыкәашалап шьҭа аиааира анаага ҳәа. Абас аԥшала иаԥҵоу ансамбльуп абри. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аконцерттә программа ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи арҵабыргуан номер цыԥхьаӡа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа. Зегь рыла исгәаԥхеит аԥсуара анцәа иумырӡын. Амала абри аҳәызба изыршәуаз аҷкәын просто адунеихан угәы дҭынҵәарым. Иахьатәи аконцерт даараӡа исгәаԥхеит, акәашаҩцәа даараӡа ибзианы икәашон, сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟагьы дара рус нарыгӡап, иара убас ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, даараӡа исгәаԥхеит иахьатәи ахәылԥаз. Ансамбль «Кавказ» аконцерт программа рыманы иқәгылараны иҟоуп Аԥсны араионқәа рҿы. Нанҳәа мза 7 рзы иқәгылоит Гал, Тҟәарчал нанҳәа 11 рзы, амза 13 рзы Очамчыра, 18 рзы Гәдоуҭа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.